Nene kurua ase constituency ya West Mugirango ase omochumbe we constituency Steve Mugaka anyarete ko baga gutarira chiskuru airi kweneke buno nyarire ko baga kurututa amagendero ayagendete ko baga gusirwa anene kegancha keria gia CDF gagukwana kurua ase skuru yoburoso ya Nyamira magayo kwena no bokonyi bwa magacho na kweneke buna ekera makianyare ko bage kobekwa buyeni go Steve aboigo anyare ko baga goteba eyonkati yemeroberia anyare ko baga kobeka bene na kwenekia buna abamenyi be constituency yaye banyare ko bakogokera amagendero igona iranire rero kurusyo bosokwe skuru yane iye abana bagosomera maurumumu abana batagete kuriye gukinda abana bagotwerwa n'ikibese serikali egotuma goche constituency kiro mwaka kibese chintangani nanyorete kurwase national government igona tebetenga skuru yane ya Nyamira primary school na uba kuriyo botongore ese sauli onye basometi omwana beiro mochumbe nonye na abantu baukoma bali bachiete kianda incherero na beiro yo mulia ase bali komi na beiro yo muiranire guchinchia esura yeskuru yaito rero igona achire gosereta amabati aliko nyago to bosoku onsipi nkurusi waro tubeka amabati amanyia ya masikani ebirasi ebi abana baito ba sumbukire bakogochwa igo rero twakana ng'anturi koirania esimiti enili igo tukubekera abana baito chitaeli batale buna abana bagosoma skuru muchumbasa igo gegotumigwa ne skuru ya Nyamira primary igo gegotumigwa ne skuru ya Nyaiwa girls igo gegotumigwa na Nyamira boys igo gegotumigwa na MTC igo gegotumigwa ne lab byemepira igo goikatoligie enchera chinyombe chia chirondia chitigere korwo to igore bitie bibe bibere bikona